Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum meum est illa. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Beata Dei genetrix, nitor humani generis, erquam de servis liberis, lucisque sumus filii. Maria Virgo Regina, David stirpe progenita, nontam paterna nobilis, quam dignitate subolis. Tu nos abuso retedis, quam blanda novo geminis, et texit genus hominum regale sacerdotium. Tu nos culparum nexibus sacris absolve precibus, tua pro mentes merita ad caeli transfer praemia. Sit Trinitati gloria, o Virgo nobilissima, quae te suorum munerum thesaurum dat magnificum. Amen. Deesse progenies. Processit Virgo Maria, in cuius thalamum introibit Spiritus Altissimi. Laetatus sum in eo quod dixerunt mihi. In domum Domini ibimus, stantes iam sunt pedes nostri in portis tuis, Ierusalem. Ierusalemque aedificata est ut civitas, sibi compacta in id ipsum. Illuc enim ascenderunt tribus, tribus Domini, testimonium Israel ad confitendum nomini Domini, quia illic sederunt sedes ad iudicium, sedes domus David. Rogateque ad pacem sunt Ierusalem. Securi sint diligentes te. Fiat pax in muris tuis, et securitas in turribus tuis. Propter fratres meos et proximos meos loquar pax in te. Propter domum In parum laborem qui aedificant eam, nisi Dominus custodierit civitatem. Frustra vigilat qui custodit eam. Vannum est vobis ante lucem surgere et seloquiescere, qui manducatis panem laboris, quia dabit dilectis suis somnum. Ecce hereditas Domini filii, merces fructus ventris, sicut sagittae in manu potentis. Ita filii iuventutis. Beatus vir qui implevit pharetram suam ex ipsis. Non confundetur cum loquetur inimicis suis in porta. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Hodie nata est Regina mundi, paradisus gaudet et exultat mundus. Nativitatem hodiernam. Perpetue Virginis Genetricis Dei Mariae, solemniter celebremus, qua celstitudo throni processit. Alleluia. Benedictus Deus et Pater Domini nostri Iesu Christi, qui benedixit nos in omni benedictione spirituali in caelestibus in Christo, sicut elegit nos in ipso ante mundi constitutionem, ut essemus sancti et immaculati in conspectu eius in caritate, qui praedestinavit nos in adoptionem filiorum per Iesum Christum in ipsum, secundum beneplacitum voluntatis suae, in laudem gloriae gratiae suae, in qua gratificavit nos in dilecto, in quo habemus redemptionem per sanguinem eius, remissionem peccatorum, secundum divitias gratiae eius, qua superabundavit in nobis, in omni sapientia et prudentia, notum faciens nobis mysterium voluntatis suae, secundum beneplacitum eius, quod proposuit in eo, in dispensationem plenitudinis temporum, recapitulare omnia in Christo, quae in caelis et quae in terra. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Nativitatem hodiernam, Israelitem, quorum adoptio est filiorum et gloria et testamenta, et legislatio et cultus et promissiones, quorum sunt patres, et ex quibus Christus secundum carnem, qui est super omnia Deus, benedictus in saecula. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui. Dominus tecum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Gloriosae Virginis Mariae ortum dignissimum recolimus, quae genetricis dignitatem obtinuit, et virginalem pudicitiam non amisit. Magnificat. Anima mea Dominum. Et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo, quia respexit utilitatem ancillae sue. Ecce enim ex hoc beatam medicent omnes generationes. Quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a genie in progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui. Deposuit potentes et exaltavit dimisit inanes. Sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloriosae Virginis Mariae ortum dignissimum recolimus, quae genetricis dignitatem obtinuit, et virginalem pudicitiam non amisit. Deum Patrem omnipotentem magnis laudibus extolamus, qui Mariam matrem Filii sui ab omnibus generationibus celebrari voluit, et ab eo supplices petamus. Plena gratia, intercedat pro nobis. Deus mirabilium patratus, qui immaculatam Virginem Mariam corpore et anima caelestis gloriae Christi fecisti consortem, filiorum tuorum corda ad eandem gloriam dirige. Plena gratia, intercedat pro nobis. Qui Mariam dedisti nobis matrem, ipsa intercedente, concede medellam languidi, solam in merentibus veniam peccatoribus, et omnibus salutem et pacem. Plena gratia, intercedat pro nobis. Qui Mariam plenam gratiae fecisti, laetam gratiae tuae copiam omnibus concede. Plena gratia, intercedat pro nobis. Ecclesia tua sit cor unum et anima una in caritate, et fideles perseverent unanimes in oratione cum Maria matre Iesu. Plena gratia, intercedat pro nobis. Qui Mariam caeli coronasti regina, fac ut defuncti in regno tuo cum sanctorum agmine gaudiant in aeternum. Plena gratia, intercedat pro nobis. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Famulis tuis quaesumus, Domine, caelestis gratiae munus impetrare, ut quibus beatae Virginis partus exstitit salutis exordium, Nativitatis eius festivitas pacis tribuat incrementum. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite in pace.